Boskangnai chongbari no kitingai kwbangma thungrung bodol rok no jani bodol no krak khainani bagui salkor yawi bodol ni kom awailai tongo bodol ni kom awailai ma simiya aboni logi jani poito samani matai nobo Boskangnai chongbari o kwplai khlaidi hinai salbrum no surilai mani toya nukjagui tongo obohaino tini mangli kasai thakya Kok tisalo sisa mandai Bidan Sabani enggai bapainai Tipramo khabodoni borong benanggai Sopna Deborman Puila Baldum ni krosos surmani yagulo Baldum kamiwo thangai bot habono phiyogui rekha tai o pandani bisingtei kubuni CPIM BJP yakare khungthamno khungni neisibri butar Tipramo thani banarong thekya আচ্ছা ম্যাম তিনি অর ফেলাইমান ইতননি তাম তোমার বাগে ফেলাইয়া অবক তংকাই চিনি খরকচা 11 Mandai Bazar ni Bidan Sabani bisingo kalaija sini Baldum para ari bisi kalayo ke cinaro tansi bunga Rusonde Burma bo bike by thutai bo accident ngi binlang ma sokha bo khoroksa sajla susuk buma bo phani jotoni no khasuksa bo langma sokha taklaina bini puila butar bo but kadrop bo khorok bo tino mahai ke langma chomani bagi ang adino kuthiyo familia ang te kesa jaga ma thangka ayong te kesa butar kalayo mandani no ang ar ma thangka abang kai yang sadu para bo khoroksa chini bo khokru pini je ar ma thangka yang ka familia ani SDM meeting tongmani bagi natabu na shona he family actually ang or phaisang saimanong bin sajala susuk thorokchano busa nai au tam khaina ba achaike to thingani nango ishwar bo nang jagitelangkha jeno Rusonde Burmani atta shanti manthung ishwar bini phalana ya kakhe bini jekhane bini atta tonga shanti tongthung tai bin nukhungni buma bufa tongnai ang bin bungni sukhe dukhe tongnai borongno ang nainai tai orbo bongni chini oro leaders robo belai kha khamjak bong nukhungo toinai borok kobrojak borok sukhe dukhe tongo borok nainai oro subjonal chairman village chairman rok tongo tai block ni president soyong kobrikha sukhe dukhe tongai hinai tai tam khainani theinai borok thui thangabo jongmo ek samai jongma jagano thanai belai kha khamjak hai